Jotono no phongkaham sing tabuk South District soppaijak norogoro nukna sing tabuk no South o Hadrok tabuk koita bajika sara satta hai sing belai haksalo khaijak tini sara saita rogo ongkhala khena aisogo yango kaisa manai saharmani khoroksa bai yakung sogui tongkha ni sawa tei boano kisa video rok boro hoka yakung kong nanonyo sogui tongkha kuptui phai belai no khairmo sinchajani tongkha abono bono sing je mansak sobanani thangai tongo abono koinai ani yang subscriber rok tongno rok sobanani songkangkai sing bai baksa sobai mano singbo je mansak abono sobanani hayo tei norok bo sing bai baksa logiri tei ba sobakai botei bo sobajagan na koito khlaio rang koroi puisa koroi nogo no haina khlaima tongkha ni sahoro belai khairokmo sinchaja yakung kainani no sogui tongbai khata aboni bagui sing tongoi malia tini bondu bai haina hai kaisa klasai ma khaina abono kokhai abono no koinai je mansak borok sobai manse sao borok sineo kisasa soba mangbai borok doctor rok thangmanani abai khlaimankhai belai sao abono norok no kaisa koinai tabo sing thana yang tikhai bike phora tikhai ai silasori painai ekdom busuk ge sengone khasal ne khaikya 150 kilometer rok khainga na belai khaksal kaipono parwa tongkoya no sakmani bagai sangkene ma khaikata asala khambai